Shalom. Huria nahi naholongan ni Tuhata, Arion marsobah hita tuadopan ni Nabadia situtu, makalaso de bata situ lusada, ama nama madei portibion, anak na Yesus Kristus partobusi. Todi parbadia nama nogu-nogu hita, de bata situ lusada idoma, manonun holong naso marbolat, laos ariodo, minggu hasadaon marbarita nauli, ima minggu evangelis misionaris, United Evangelis Misionaris. Sada misi sian Asia, Afrika sahat tu Jerman. Sisada keluarga dohita namangingani portibion tinopana. Taparade maroha doho pikirata, marsaor tutuhata, marede mahita.
Marhite-hite goarni Dewata Ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Pinuji ma Dewata, amani Tuhan Yesus Kristus, naung pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, adorang soojak dope tanoon, asabadia hita, jala sohasurahan dia dopanai, di bagasan holong ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Dewata situlu sada, Dewata Ama, anak doho todi parbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa, dipaima jala di parbadia iho hami, hinorhon ni asi doho holong ni roham nagodangi, marlas ni roha dohami sadarion, ala dipasada ho hami, di bagasan haporsiaon nama kakam luat budaya parhataan dohot bangso rap dohot akka uhriani United Evangelist Missionaries di tolu benua Asia Afrika dohot Eropa hupasahat hami pujian dohot sobanami tuho mauliate ma di kemitraan dohot misi bersama namangihot hami di bagasan pamatang ni Kristus. Anggiat ma di minggu Trinitatis dohot minggu uemon lam marsitutu hami mabuan dame hati goran dohot namar panarihon tudongan naktu saluhut natinopam sairamoti mahami di bagasan parmaran dohot pangujunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami dihasusudan di buhal nami Tuhara jawom muna di banua gijangi asadisi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Mari dia mahita.
Guruan hamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Au do Jehova debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahitatu debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Mari dia mahita. Topotima dosatam martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang hodo patu pahon hasesani dosa dihami alak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan namangarsak kod dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasesani dosa nami i lehon matu hami tod dinabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alaya sahot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa songonodo hata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat hupasonang pehamu buat hamu maaugaku tuhamu guruan hamu masianau ay nalabok doau jalan nasireb marroha asa dapotan hasonangan todimuna ay labok doau gaku jalan yang dohot hu paporsaton asa ngapo mali debata na di Gijang. Amen. Korpunganina.
Marede mahita. Tani debata turput ni epistel di hari mingguan. Tersurat di Yesaya 44 ayat 1 ayat 2. Alayang gonuaeng tangihon ma ale Jakob na posoki dohot ho ale Israel na kopiliti. Ayu sehonok kuma aek tujol mana mauas dohot akasunge tu nama hiang. Usehonok kuma tutu todiku tu pinopar munuaeng jala pasu-pasuku tu pinopar musogot. Sadaon madok Jehovah napunaaw. Jala sadaan marpangguarhon goar ni si Jakob jala na asing muse manuraton dohot tangana Jehovah do napunaaw huhut mangasahon goar ni Israel. Jala tung ise maturuson au majo di pabua mai jala di pajojor di au olak ni nahupatidang bangso saliling-liling nai duhut akan namasa sogot di pabua hian ma. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Kor remaja. Kor naposobulu.
Marende Mahita. Tidak ko mahaporsiaotai songona hina tidak ko nidongata sahaporsiaon isadok pertibion rak mahita madok au porsia tidebata Jehova ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova imana tinuguan si Maria nagabe-gabe siato di perbadia ada orang sohabu ido tuhata na tumaon na berni di panghuman ni silato na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dumtano na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam jabata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsia tuto di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panalak Kristen akan nabadia dohok dah sisami dosa dohok diatai namando mula mangulu sogok daging ni halak na umate dohok dia nguluan nasora sudah amin. Persembahan lansia dohot keluarga.
Kor pengua nama.
Kita bagi matik ting di hita. Shalom. Padita dohot parhalado HKBP Tamarunang pasahaton. Selamat hari Minggu ma di hita salutna. Selamat hari Minggu. Molo adong dope naso terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon, boima menghubungi Padita manang parhalado HKBP Tamarunang. Saya tuata ma namandongani parminggo tahun. Amin. Titing HKBP Tamarunang Minggu 31 Mei 2026 sada Romawi namarragam. Sada guarni minggu ta sadarion Minggu Trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata manang Minggu WM United Evangelist Missionaries. Topik Minggu gabe sintindangi ni debata sitolu sada menjadi saksi Allah Tritunggal. 2. Dakdanak nasorang. Nah di hari Senin 25 Mei 2026 di basa-basa Tuata dosa dadak danak boru di keluarga Amang AM Pasaribu Eskom Inang MG Boru Lumbang Tobing Eskom Namaringanan di Jalan Mamuju 5 Blok C nomor 100 Perumnas Sudiang Ipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Tulu pertangyangan wilayah sada di Patupa Huriata do pertangyangan wilayah sada di hari Selasa 2 Juni 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita di Jabuni keluarga Amang H Hutajulu Inang LF Boru Simatupang Esos Namaringanan di Jalan Daeng Ramang, Perum Gelora, Pajayang, Asaroma, ruas wilayah sada, Parhalado, dot keluarga di Ulaun Pertangyangan ni. 4. Undangan seminar dan perayaan HLUN. Di Jalahuriata do Mahite Biro Lansia PGIW Sulselra ima undangan seminar dohot perayaan Hari Lanjut Usia Nasional Manang HLUN dengan tema Lansia Sehat dan Bermartabat. Ima di hari Selasa 2 Juni 2026 masuk pukul 08.30 wita Maringanan di Aula PGIW Sulselra Jalan Racing Center nomor 50 sia Makassar. Jala borhat do utusan lansia ni huriata gudangna 2 halak lau mandohoti ulauni. 5. Bajar operasional huria. Di parminggota sadarion patuponi parhalado do bajar ima lopis tonggi dengan harga 30.000 per bungkus, manang 50.000 rupiah per 2 bungkus. Ima nalau tu operasional ni huriata. Asa dohot masude ruas ni huriata berpartisipasi di bazari. Onom amplop tujolo di parminggota sadarion pasahat amplop khusus dohita tapasahat ma di bagasan las ni roha. 7. Kunjungan pastoral huria di bagasan mingguan patuponi huriata do kunjungan pastoral tujabuni ruas na adong di wilayah sada. Tatangnyakon ma asa dinggan merdalan ulauni. 8. Ruas Namar Said. Parhalado do sude ruas ni huria ke BP Tamarunang manangnyakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Saituata ma namangaleon hamalumon dohot hahi pason. Molo adong sian ruas ni huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang tu Padita. Ruas Namar Said, Sada, Agusta Kristin Borusianipar, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. 2. E. Sianipar, wilayah Tolu, perawatan di Jabu. Tolu YFH Sitorus, wilayah 2, perawatan di Jabu. 4. YFY Sinaga, wilayah Tolu, perawatan di Jabu.
5 Ha Huta Julu wilayah Sada perawatan di Jabu ale modate sonaringa dot di hita parmingguan sadarion. Onom Yuri Otniel Hasibuan wilayah Sada perawatan di Jabu. 7 Nyonya Huta Galung WDS Boru Huta Barat wilayah Tolu perawatan di Rumah Sakit Wahidin Lontara 5 nomor Sia. 8 SR Pasaribu SE wilayah Sada perawatan di Jabu tongma amang Pasaribu nga sehat be nga dot permingguan di hita sadarion. Sia Nyonya M Panjaitan Boru Sigalingging wilayah 2 perawatan di Jabu. 10 Nyonya M Nababan Boru Simamora wilayah 2 perawatan di Jabu. Sia ruas nama ulang tahun Parhalado AKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun turuas nihuriata nama ulang tahun sian tanggal 25 satu tanggal 31 Mei. Saituatama nama ngaleon pasu-pasu dot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun Sada Gempita Naura Boru Silotonga anak sekolah minggu tanggal lahir 25 Mei 2025 wilayah Tolu. 2 Junikson Parningotan Nababan NHKBP tanggal lahir 26 Mei 1996 wilayah Sada. Tolu Johnson Marpaung tanggal lahir 26 Mei 1921 wilayah Diaspora. 4 Sintua Tohom Rifai Sianturi tanggal lahir 20 Mei 1971 wilayah Tolu. 5 Heti Meila Boru Sijabat Esos tanggal lahir 20 Mei 1926 wilayah Diaspora. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamundo gajang ni umur jala dihabirang doando hamoraun dot hamauliaun. 10 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sudir ruas nihuriah KBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripeon turuas nama rayaon siang tanggal 25 satu tanggal 31 Mei. Ruas nama rayaon Sada MS Siboro Inang YDB Boru Sinambela 25 Mei 2021 wilayah Diaspora. Saituatama nasetotong mangaleon pasu-pasu tu keluarga Nasida. 10 Sada ruas narotu parmingguan manang pertanggiangan manang PAD Sada Minggu 24 Mei 2026 parmingguan magudang manang umum toropna 117 halak. 2 Minggu 24 Mei 2026 parmingguan anak sekolah minggu 52 halak. Senin 25 Mei 2026 parmingguan pesta paduaon hasa sahur nito di Perbadia toropna 44 halak. Selasa 26 Mei 2026 pertanggiangan wilayah Tolu di keluarga calon Sintua JM Butar-Butar SE Indang J Boru Huta Julu Sarjana Gizi toropna 52 halak. 4 Rabu 27 Mei 2026 retret Parhalado dohot keluarga di Pantai Galesong Takalar toropna 54 halak. 5 Kamis 20 Mei 2026 PHD Parhalado dohot keluarga di Bagas keluarga Sintua TR Sianturi Inang R Boru Tasoid toropna 46 halak. 6 Jumat 29 Mei 2026 ibadah bulan ceria anak sekolah minggu di Bagas keluarga anak sekolah minggu Gempita Naura Silitonga dohot Liora Felicia Silitonga toropna 37 halak. 7 Jumat 29 Mei 2026 PHD Pungon Lansia dan keluarga toropna 16 halak. 2 Romawi Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di hitabe dohot di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asagabe pasu-pasu dohot lasni roha di hita
tarlumobi gabe hamuliaon di goarni Tuhata. Amen. Huriani Tuhata, di minggu tasadarion, bongot mahita, tuminggu Trinitatis, hasitulus adaon di batang, alani jongjong meta saluhuta. Huria na hinahulongan ni Tuhata, tahamurat ihoddo tutuhan di bata situlus adai, di bata ama namanopa, jala mangaramoti portibion, asin rohana di bagasan Kristus na manubusita, jala tot di barbadia na patuguhon dohot na mangiring-ngiring hita. Rap dohot akarwas ni Huria na di kota, na marsiranggut dohot ulaon rutinitas si kanup ari. Rosot ni ulaon dohot tantangan ni hamajion ni zaman. Tapangido ma, Tuhan Roma o mambuan dame, gitongan ni hariburon ni zaman na mubabuaon. Rap dohot akarwas ni Huria di huta, na marukir menghadapi keadaan alam, keterbatasan ekonomi, nang aka parsorion ni ngulu, papatar ma Tuhan pangaramotiommu na manotongi. Gitongan ni portibi nagog pangarupaon, krisis kemanusiaan, alam naung siga, dohot aka parsalisian. Songon Huria na dihut di bagasan sadamisi di Persekutuan United Evangelical Mission, tarjo do Huriata makubasi dohot manidangi so tarihut tusada home bangso budaya dohot inganan. Di bata ama anak dohot di parbadia manjauh hita papatarhon barita naulii marhiti pambahenan nadinggan jalapatar di ida halak. Ale di batas itulusada, kohima rohanami dohot todimi, patogu parsoran nami, lau makobasi di potopion, gabe hamuliao di kuarmo. Amin. Marade mahita huhut papungupelean sada A sada B dohot 2.
Ta idyon ayat sada. Damini di batana sumurung siang saluhut roha imana mangaramuti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Puriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bongot mahita amang inang talu mobi dihamu remaja na poso bulung tu sada minggu ima trinitatis hasi tulu sadaon ni debata jalan agabe jamita di minggu ta sadarion ima nadenesian Evangelium Matius bidu 28 ayat 1 ayat 20 songonom ma didok disi ta payut ihut ma manginang dihamu remaja na poso bulung di bagasan roha tabi martinading hata Tuhan Yesus tu sisianna alai nalau do anggo sisianna na 10 sada itu sada duluk na diluat Galilea songon naong tinonahon ni Yesus tu nasida jadi dung diida nasida ibana isoba maibana alai ganggu do rohani nadeba dungi didaputun Yesus ma nasida dido ma nunga sahat wau nasa huwaso na dibano gijang dohot na didanoon laho mahamu podaya hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan kowarni ama anak dohotod di parbadia laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata naung hupatikon tuhamu ai ida ma sai na donganuku do hamu galup ari rasi rasaro ajal ni hasyanganon ido yang gosahatna paluas mahami amanginang laho majahon di dalam bahasa Indonesia. Dan ke-11 murid itu berangkat ke Galilea, ke bukit yang telah ditunjukkan Yesus kepada mereka. Ketika melihat dia, mereka menyembahnya, tetapi beberapa orang ragu-ragu. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu
yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Ido yanggo sahatna horas madihita. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahak mahita tu minggu Trinitatis. Memang ikon bagasdo kita harus benar-benar paham tentang Trinitatis. Allah molo dang pahap pita taringot tu hasitulu sadaw ni dibata disodo gabi olo sipata lumlam buat sadohonok kusongoni, karena ini model yang boleh dipakai orang untuk membuat kita bimbang. Jojodo halak Kristen ale molo pinangido patorang majo taringot tu Trinitatis. Ulu sipata marsalaan. Diduk ma Tuhan di bata, diduk ma Tuhan ya dong tulu. Iya. Jala odo amang inang celah, salah satu celah membimbangkan, meragukan, akhirnya membuat kita salah memahami. Alani titiki di paradihami onamang inang turbu jami tahun di hari Senin. Bagas do kupikiri ala turpukon molo tabereng somalna taringot tu marabarita nauli. Alana molo dihatai kalau dikatakan Matius 28 ayat 16 sampai 20 ini adalah nats firman untuk pengutusan. Alani diguari doon amanat agung. Jala bahat do na mangatusi Holan sian ayat 10 sia 120. Laho mahamu podaihamu masalut bangso. Didihamu nasida, ajarihamu nasida, jala parpudi dihatahon sai donganuku dohamu. Tetapi pada saat ini di minggu kita, di minggu Trinitatis, diambil dari sudut lain. Melalui nats ini kita boleh melihat ketritunggalan Allah. Alani mangidutiki hami amanginang mulo peaga upagajang anong jamitaku asa bagas do taringot tu Trinitatis asa unang lumlam hita bingok kita, apalagi mulo disukun akaya na kota na sikola. Pak, kata guruku, apa artinya Trinitatis? Ulu disipata alani maul na hita patorakon abikinlah di situ, tanya amang pendeta, hubungi amang sintua, hubungin ang sintua. Alani di mingguon, upat orang ma, amang inang, sayang gia ma, tangyang nami, buwi maon tarsuan, bagas di bagasan rohata. Trinitatis, hasitulu sadaw ni dibata, satu Allah menyatakan diri dalam tiga pribadi. Satu Allah yang menyatakan diri dalam tiga pribadi. Trinitatis adalah dasar kehidupan, dasar misi, dan dasar pengharapan. Ketika kita gagal memahami Trinitatis, maka kita akan kehilangan yang namanya itu dasar kehidupan, dasar misi, serta dasar pengharapan. Tritunggal pertama kali diungkapkan oleh Bapak Gerejawi yang bernama Tertullianus. Pada saat itu banyak beredar pemahaman-pemahaman yang salah tentang Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Ada ajaran pada saat itu yang beredar yang bernama ajaran modalianisme yang menyatakan sadado Tuhani, satu Tuhan tetapi tiga tugasnya. Satu Tuhan tetapi tiga tugasnya. Inilah pemahaman yang salah pada saat itu. Jala Dipatudus digambarkan seperti seorang aktor yang bisa berganti-ganti peran. Terkadang dia akan berperan menjadi Bapa, terkadang dia akan berperan menjadi Yesus, terkadang dia berperan menjadi Roh Kudus. Molosongoni gabe dang tarida pemahaman taringot tu
Buhado perbedaan antara Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Alani di bani-bana ma amang inang sada buku hati-hai asa unang gabi salah pemahaman. Mulu salah pemahaman, mulut ingot dope, itu na jujut dipakai Allah hati-hai pada saat itu juga pemahaman yang begitu yang membuat mereka menjadi salah. Mereka memahami berarti Yesus yang tersalib itu bukan Yesus, berarti Allah. Iman yang dipahami di KI. Oleh karena itu Tertullianus menuliskan sebuah buku, menuliskan semacam kredo, formula untuk mewakili makna dan arti dari debata na tului hasi tulu sadaon ni debata manang Tritunggal Allah. Di surat Ibana mas ada buku namar guar adversus praseen, satu konsep keilahian. Di dalam bahasa Latin ditekankan tres personae una substantia, tiga pribadi satu substansi. Didok Tertullianus di buku ini, meskipun Allah itu satu, ketiga pribadi tersebut nyata dan memiliki relasi timbal balik, bukan sekedar topeng atau peran. Nomor 8, debata na tului eksis secara bersama-sama, bukan Allah yang berganti-ganti. Saat disol mungkin nggak dapat amang inang, eksis bersama-sama, bukan Allah yang berganti-ganti. Jala hubayam mah tudus-tudus, Allah godang do tudus-tudus, alai hupilih ma yang paling murah. Contoh amang inang tanah liat. Sian tanah liat boido ditopa mangkok. Dari tanah liat bisa ditempa dibentuk satu teko. Dari tanah liat juga bisa dibentuk satu piring. Tetapi mangkok bukan teko, teko bukan piring. Mangkok bukan teko, teko bukan piring. Tetapi ketiga ini dibentuk dari satu, yaitu tanah liat. Itu pemahaman taringot tu trinitatis. Allah molo taberen talului sian aka internet. Kalau du sipata satu faktor terlalu tinggi bahasa maul atusan. Ketika bahasa itu terlalu tinggi kita akan susah untuk bisa memahami. Alani omma amang inang bahasa yang agak ringan, tanah liat bisa membentuk ima mangkok, tanah liat juga bisa membentuk teko, tanah liat juga bisa membentuk piring. Tetapi mangkok itu bukan teko, mangkok itu bukan piring, teko itu bukan piring, teko itu bukan mangkok, tetapi bahannya sama. Apa itu? Tanah liat. Lasongonido amang inang taringot tu debata ama, debata anak, debata todi parbadia. Kalau rumus matematikanya begini, ketika dikatakan Allah, maka dalam kurung itu adalah Bapa, koma, Anak, koma, Roh Kudus. Ini adalah pemahaman yang singkat agar kita tidak salah paham tentang Trinitatis. Ala jod doon na dipakai laho mambai kita gabi bingung. Berarti Tuhan kalian tiga ya, dang tolu. Allah itu di dalam Bapa, Allah itu yang membentuk Bapa, Allah itu yang membentuk Anak, Allah itu yang membentuk Roh Kudus. Tetapi di dalam keseluruhannya itu ada, yaitu Allah. Mungkin ima amang inang otik na boy hupat orang. Siapa tahu nanti kita ingin berdiskusi lebih dalam, boy denggan ala jod doon. Ini pertanyaan yang selalu hadir di dalam kehidupan kita. Gimananya kalian? Masa kalian sembah Tuhan yang tiga? Tidak tiga, bukan tiga. Itu nak kaling mulu tak ingot di tiki jongcok kita untuk bisa
merenungkan yang sudah sampai kita kepada Minggu Trinitatis, debata nama nopa, debata ama nama nopa, debata anak nama nubus, debata todi parbadia nama dongani manjamoton. Tetapi ini semua berasal dari satu, yaitu debata Allah. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, las ido amang inang turpu jamita di tikion, jala di dogma topik di minggu tasadarion, gabe si tindang ini debata si tolusada menjadi saksi Allah Tritunggal. Aha modalta neng gabe si tindang ini Kristus, kalau kita juga gagal memahami yang namanya Tritunggal Allah. Apa yang mau kita cerminkan, apa yang mau kita sampaikan, kalau kita juga memahami Tritunggal Allah itu gagal. Alani iberengot tama amang inang di bagasan turpukon, songodia turpukon pabor haton mama kulingi jala mandongani ngoluta. Oleh karena itu tadi saya buka dari awal tentang keterangan dari Tritunggal Allah. Asaboy hitabongot tutur pukon. Pos marohata molodang tatu si taringot tu Tritunggal Allah, kita akan susah memahami ini. Memahami nats ini, bagaimana kita bisa menjadi saksi Allah di dalam ketritunggalan Allah Bapa. Huriana hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanii berengot tama di ayat 10 onom songod dia hauduhon ketaatan dari murid-murid Yesus ketika Yesus mengatakan kita berkumpul di tempat ini. Atihai murid-murid ni Tuhan Yesus Kristus dang malum dope sian rasa biar belum sembuh dari rasa ketakutan, belum sembuh dari rasa kebimbangan, keraguan-raguan. Karena pada saat itu Yesus yang mereka berjalan bersama mereka, yang mereka anggap menjadi pendamping mereka, guru mereka, mati. Mati dua Yesus. Ketika Yesus mati, 3 hari mereka mengurung diri. Sampai akhirnya Yesus bangkit. Yesus bangkit. Ketika Yesus bangkit, mereka masih ada keraguan-raguan. Tutudo on Yesus. Oleh karena itu Yesus menampakkan dirinya selama 40 hari. 40 hari adalah masa-masa penyempurnaan. Mau tengok dope, songon huria, songon ruas, natar pasu-pasu kita, molo Yesus marpuasa amang inang, dang adong makan borngin daw. On bahasa Batak maju hubain. Dan adong istilah na makan borngin, diduti musiandong, diduti musi puasa, lanjut to daw. Mulo Yesus marpuasa hibuldo 40 hari tidak makan, tidak minum. Jala bangso Israel petiki mardalan asasahat tutano nani padaton debata 40 tahun. Oleh karena itu 40 adalah angka penyempurnaan yang boleh kita pahami. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditiki neng nako nama Yesus tu surgo di joma na sida marpungu. So nanunga hudok na kaning dang malum dope suku-suku ni dang malum dope biar ni rohai dang malum dope keragu-raguan ni didok ma laho mahamu di joma marpungu. Alani berengot tama amang inang di ayat 10 itu di dokma jadi dung di ida nasida ibana di sobama. Mereka tetap menyembah Allah. Tetapi alai naganggu do rohani nadiba. Mereka menyembah Allah tetapi masih ada keraguan-raguan. Buhado. Tasobbahon buhado. Buhado. Amang inang keraguan-raguan, kebimbangan yang ada bersama murid-murid Yesus pada saat itu, bukan itu penghambat ketika Yesus memilih seseorang. Bukan keraguan-raguan ini nagabi penghambat asa dipatulus sakap ni debata.
Tuhan memahami, Yesus memahami keraguan-raguan ini, alani ini di dokma dia 10 lalu. Dungi di dapoton Yesus ma nasida. Dungi di dapoton Yesus ma keraguan-raguan ni nasida. Dungi di dapoton Yesus ma halum lamun nasida di dokma. Nunga sahat tuau nasa huaso na di bonoa gijang dohot na di tanoon. Ketika masih ada keraguan-raguan itu, Yesus mendapatkan mereka di dalam keraguan-raguannya dan menyatakan, Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, takasdo di boto, takasdo di tada Yesus, isi sisiana. Alani hatai di pasahat, laho patauhon nasida, laho paposorohan nasida, laho mangalusi ganup suku-suku ni nasida. Mulo dangadong anong Yesus buhana mahami. Muloro anong halak laho menghantam hami itu dia nama hami mangalu-alu di somma. Di ayat 18 adalah jawaban atas pertanyaan-pertanyaan dari murid-murid Yesus. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di ngulut tape ganup amang inang sipata molo di ganup permingguan olo di sipata hita ro tu bagas coro mengikuti sebuah ibadah bukan hanya karena ketulusan, bukan hanya karena pemahaman, bukan hanya karena sukacita. Alai olodo sipata roh hita tu bagas coro ala godang suku-sukun di bagasan rohata, di bagasan pikirata. Banyak pertanyaan-pertanyaan di dalam kehidupan kita yang tidak mampu kita cerna, yang tidak mampu kita pahami. Akhirnya kita menyerah dan mengatakan, Ale Tuhan upasaha ma diriku, Ale Tuhan upahibul ma diriku. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditiki tado hatai sahat ma amang inang hatai namandok tuhita ganup nunga sahat tuau nasa huaso na di benua gijang dohot na di tanoon dido tuhata debata. Berarti dang marisuang mangihuton tuhata Yesus Kristus. Tidak ada kesia-siaan aku hidup di dalam firman yang telah kuhidupi di dalam kehidupan sehari-hari. Alani masuk mahitamang inang tuai saplusia 1:20. Molonunga takas tarsuan. Ketika setiap pertanyaan-pertanyaan itu telah terjawab di dalam kehidupan kita. Buha carana mang padita nama rukil doa sonari. Buhado amang padita alaniaka hatakangon nidak danak. Ulu sipata galiah porsyokku amang. Buhado mang padita alani maulnya ke ekonomi sonario namang unang jo mamikir itu na asing lau mamikir hon marsugut mangat dua manang taong penga mau lau mang padita buha mamang padita mamikiri sonarion madiori parkarejo na dinggapi amang maul do mang padita amang inang sian ganup suku-suku ni di dokma nunga sahat tutuhan debata nunga sahat tutuhata Yesus Kristus nasa waso. Alani i pangasaw maibana. Alani i tuibana ma pangidohon. Alani i tuibana ma alu-aluhon arsami. Amang nunga maruba tahu amang. Sian na tuturu satu. Gijang nga maruba tahu amang. Tudolok ngalawa amang. Ali song-songono ma nguluk tu amang buhado amang. Di bagasan hasusani pikiran mi sahak maha tahun nunga sahat wasoni tuhata Yesus Kristus. Alani ibana ma pangasahon tu ibana ma alu-aluhon tu ibana ma pangiduhon saluhutna. Mulunung nga hibulu rohata amang inang marhiti namandok amin. Artinya ya dan yang pasti sahak ma ayat 10 sia tu 20.
lahomahamu. Namar lapatan namang inang talumobi di hamur remaja na poso bulung. Firman Tuhan yang hidup bukan stagnan, bukan berhenti di satu titik. Alai hata ni debata songon hata na mangulu ikon terus tu mangulu sianon satu son. Mulut ingot na kani nga manginang di minggu to sa darion di minggu United Evangelical Mission buhado penginjilan pertama sekali yang dilakukan oleh RMG sian Jerman langsung do tubona pasogit alai mangulu do hatai boy sahat tu ngoluta boy sahat tu huriata boy sahat tu parngolota si ganup ari di dikion. Namar lapatan amang inang firman itu tidak berhenti di satu titik, tetapi terus menerus disampaikan. Jalahobar tu tema ni HKBP tahun HKBP 2026 penginjilan di tengah-tengah rumah tangga. Buhado hita natoras nanunga manada debata nanunga targuar di bagasan gorebata ama anak dotot di parbadia naboy hita gabe sitindangi. Bagaimana kita bisa membawa firman itu pertama sekali bukan hanya berhenti di dalam kehidupan kita, tetapi bisa kita sampaikan di tengah-tengah gereja kecil, eklesia domestika, ima rumah tangga. Alani di dokma lahomahamu. Ketika kita sudah mau berangkat, na ikon taulahon na parjulu, podai hamuma saluhut bangso. Kuriana hinaholongan. Ikon sahat do hata poda asa dididi halak na ulo di podai do nabui majalo padidion buha do halak dididi hudidi maho tu bagasan gore bata ama anak dotot di parbadia alai dang di cakon ibana hata di debata jaladang mangulu hata di debata di bagasa roh halo pikiran alani parjulu sahali podai hamu manasida Diti kinunga di podai adong hau Tuhon songon murid ni Tuhan Yesus ada ketaatan yang boleh ditunjukkan walaupun ragu walaupun bimbang mereka berangkat mereka melakukan apa yang sudah diperintahkan Diti kinunga dipodai di didima najulu amang inang mulu dihalak Batak padidiun nabadia didok mangalap goar aslinya dang mangalap goar ala goari senatoras nado di pasahatu padita jala di padita mah alai neneng dohonon padidiun adalah memateraikan kehidupan seseorang nunga parjabar beho jalan ajut abg di pamasuk magwarnon tubuku pustaha hanguluani tar surat ma guarna ima padidion nabadia saya padidion nabadia diajari manasida halak na ulo diajari ima halak na nunga tardidi dan mungkin tak ajari amang inang halak naso di didi dope alani i masuk ma di ayat 20 ajari hamu manasida mangaraduti nasahata nang hupatikon tuhamu kalau di dalam struktur administrasi gereja dia pertama kali dibaptis setelah nanti dia dibaptis dia akan dibekali orang tua, begitu juga dengan gereja melalui kebaktian, aktif di dalam kategorial, baik itu di sekolah minggu sampai nanti dia ke remaja, dan ketika remaja dia akan masuk ke Naposo Bulung. Sebelum masuk ke kategori Naposo Bulung, dia akan menyaksikan iman. Ima pangajarion. Menyaksikan iman bukan sebuah syarat untuk menikah. Gudang najulu atau mamalua lautu dia ala naeng manguli
manang naeng muli. Saestong nadangi menyaksikan iman adalah salah satu tingkatan ketika seseorang itu sudah dikategorikan dewasa di dalam iman. Ngulu adong dope nanunga malua aledang diatusi trinitatis suku-sukun nama pangajarion ahado na dijalohu alani menyaksikan iman adalah orang-orang yang sudah siap menjadi saksi Kristus. Dengan ketika nanti beribadah dia mengatakan aku percaya. Tidak ada kata semoga aku percaya, tidak. Aku percaya. Halakna percaya do amang inang yang bisa menjadi saksi. Sai masuk mamuse amang inang di hatana parpudi ima di dokon menyaksikan iman untuk menghidupi firman yang telah disampaikan kepada kehidupan kita. Ima namandok nasa hata naupatikon tuhamu. Sian saluhut na amang inang. Gudang do pergumulan banyak. Orang yang sudah kateisasi bukan berarti tidak mengalami pergumulan, persoalan dalam kehidupan, dalam begitu juga dalam pekerjaan ataupun rumah tangga. Alai buhado hata saksi, buhado hata sitindangi boyhot di bagasan pikiranna ima hata na parpudi na mandokon ai idama sai na donganokku dohamu ganup ari rasi rasaro ajalni hasianganon. Bapak Ibu saudara-saudari, terkadang kita kan mau lelah berbuat baik. Kayak sia-sia amang aku berbuat baik sama dia. Ubayan mana ding gantusi. Ape dang nanading kan narutuaw. Gabi di pahata-hata halak duaw. Oh lulusi pata amang, saya begitu respect sama dia. Saya kasihan dengan dia. Ape cara ni ibana memahami nahurupi iya mang. Idun na membenacit roh aku. Alani hatani debata na parpudium ma amang inang tarlumobi di hamur remaja na pasobulung na mandokon idama sai na donganokku do hamu ganup ari. Di bagasan hasusani pikiran mi, di bagasan sitaonom mi, didongani Tuhan debata ngolum dinalao mangulahon nadinggani. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Begitu sangat luar biasa seperti saya tadi katakan di awal, begitu sangat luar biasa nats ini bisa menyentuh ke dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Memang terkadang kita mungkin bisa memahami bahwasanya kehidupan kita yang rusak ini, banyaknya persoalan, banyaknya pergumulan, terkadang kita tidak bisa berpikir dengan tenang. Oleh karena itu ada sebuah ilustrasi. Adong mah halak pengepul barang-barang rusak. Lantas barang-barang ini dia perbaiki untuk nanti dia jual kembali. Ada sebuah mesin dia terima, dia beli, lantas dia perbaiki. Dia perbaiki dan mesin ini bisa kembali berguna. Untuk dia jual kepada orang, banyak orang menolak. Maukah kau membeli mesin ini? Ah tidak butuh saya itu. Ah tidak, itu barang bekas. Ah tidak berguna itu. Iya. Akhirnya pengepul ini sempat merasa di dalam keputusasaan. Na marisuangdo, na upatureon, apakah tidak berguna lagi ini yang aku telah perbaiki ini? Waduh teh, ala nabahat do halak maka gigihun, ala didokon barang bekas, dangdingkan sudah buruk rupa. Aliadong ma sada ama nama diuri satu barang yang sangat penting. Ditiki roh ibanatusi disukum ma, Bapak saya mencari mesin. Adakah mesin A majo hubay namang inang Roma amatay adong ngulo-ulo ho buak mak dang pola bayar dido amatay ale Roma namanuhori. Tidak, saya harus bayar.
sebenarnya Bapak las sadia pe di baiku argana hugarar ala macari koto mesinon tuau ala ni dibayar doa mang inang mesini di luar dari apa yang dipikirkan oleh Bapak pengepul nakaning huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus la songonima ngoluta dohonot tado sipata alani hasusani pikiran alani aka parangi alani aka parsaoran olodo dohonota ngasusa be pikiraku seperti diibaratkan sebuah barang yang telah rusak ale Roma de bata di tikion di dokma di bagasan hasusami di parar de bata mangulung di parar de bata manguluta jala dipangido ma gabe sitindangiku mahamu naso marlapatan dihalak alai arga situtu tiadopan ni de bata alanido amang inang hataon talumobi dihamur remaja na poso bulung takasma tarsuan hataon jala ikun martubur jala marparbue manian hataon na marlapatan ternyata tidak ada yang sia-sia. Ternyata apapun kondisiku, Tuhan sangat membutuhkan aku. Alani pasaha ma ngolum gabe pilihan nama ngulu tutuhan debata dinalao gabe sitindangi Kristus. Marhiti ngoluta ganup ngado hotita marjamita. Marhiti na mangulahon na denggan. Marhiti marsi hohot mangulahon na dinggan. Marhiti maka ngoluhon ngulu di bagasan holong nasian Tuhan debata. Dia rasahi halak pengoluta totong holong nata pasat tuaka dongata siani di ida halak ma tutuma nasida sitindangi Kristus naparpudi ma amang ina. Di mingguta sadarion di patupa huriat tado bajar huria na pinatupani parhalado amang inang memang saat ini kita boleh kategorikan keadaan keuangan HKBP Tamarunang sedang baik-baik saja alai terus do mardalan programon terus do alai hu garis bawahi amang inang dah orientasi pelayanan HKBP Tamarunang bukan uang. Daun alai ikon marbisuk jala ikon marpikir do parhalado buhama asa terus mardalan programon jala kondisi keuangan HKBP Tamarunang tetap baik-baik saja. Alani hirim rohanami mulo pianong tabuhat bajar ni uria unang pala tadok argamai unang pola tadok adang boy walang iba amang inang marhiti natatuhori nunga parsidohot tita mangurupi taringot tu program ni huriata alani tahala somma mulupi inung ikon tapauba anong mungkin untuk rapat-rapat tahun depan kita bisa pikirkan bagaimana metode-metode yang lain untuk menjaga kestabilan parhepengon ni huriata alani lasma rohata takas matarsuan di bangsa rohata ganup sitindang ini Kristus doau dada kondisi dada situasi mengubah karakterhu ale marhiti kondisi situasi ikon hupatudu homma sitindangi Kristus ma au amin martangia kita mulai tema ale Tuhan marsaringar hatam gitonga-tonga parminggo nami sadarion di minggu Trinitatis hasito lusa daun ni debata namang gom-gom ngolo nami tutudo oleh Tuhan debata marhiti hatam na dipangidoho syaroha do pikiran nami bukan kemampuan tetapi kemauan alanima Tuhan di bagasan uduk ni roha ku pasahatami ngolo nami pikiran nami toti nami tutangamu nagu habadoni asaho mana manggom-gom jalaho na totong manguluho kami jalaho totong na mamaso-maso kami oleh Tuhan di bata ajari kami dinalao makang nguluhon hatam na mangulu di roha do pikiran nami asaboy niyan gabe
sormina nadinggan ngulu nami di tonga-tonga keluarga, di tonga-tonga humaliang talumobi, di tonga-tonga huriamope ali Tuhan di bata. Ali Tuhan didikion di bawah kami gomos di bawah santang yang nami huriam HKBP tamarunang pasu huriam pasu saluhut na parhalado ni huriam pasu saluhut na ka dewan na pinajongjong di tonga-tonga huriam sok songoni kanuk aka seksi na pinajongjong di tonga-tonga huriam talumobi Tuhan kanuk aka panitia na pinajongjong di tonga-tonga huriam totong maho Tuhan marhiti todim na mandongani jala na patauhon na sida uhud mamasu nasida ganup ale Tuhan di bata. Ale Tuhan di bawah kami gomos di ganup aka pengurus kategorial sikaula minggu remaja na poso ama ina lansia asiroham Tuhan pasu ganup aka pengurus kategorial pasu ganup aka ruas ni huriap pele Tuhan di bata totong ma digonggom todim nasida saluhut na ale Tuhan di bata. Ale Tuhan didikion di bawah kami gomos di bawah santang yang nami di ruas ni huriam ima di keluarga amang pasaribu inang buru tobing na di basa-basa hoko sadada danak di tonga-tonga keluarga nasida pasu ina nami pasu dadanak na pinalumehonmu di tonga-tonga keluarga nasida ibu-ibu magodang hobar tu lomoni roham songoni Tuhan ruas ni huriam na makirim di parbui pardongan saripion nasida na totong tarpahima Tuhan asiroham Tuhan manotong ma asin roham mamasu pardongan saripion nasida le Tuhan di bata celaho manatangi di ganup aka tangyang na di ganup aka pangidon na pe ale Tuhan di bata. Ale Tuhan ditikyo pe di bawah kami gomos di bawah santang yang nami ganup aka ruas ni huriam na di bagasan hagalehon pamatang Agusta Christine Buru Sianipar amanami amang Sianipar amanami amang YFH Sitorus amanami amang YFB Sinaga amanami amang H Hutachulu yanako ni huriam Yori Otniel Hasibuhan inanami inang Nyonya Tagalung WDS Boru Huta Barat amanami amang SR Pasaribu inanami inang Nyonya M Pancitan Boru Sigalingging inanami inang Nyonya M Nababan Boru Simamora jala disakapi di tanggal 4 Juni dinalao mangadopi tindakan operasi asiroham Tuhan mangerbang tangamu mamasu ngoluna jalahoma Tuhan na mamasu ganup aka para medis ganup para dokter songoni ubat na dipangan imanagabi parhitiummu mangalehon hamalumon tunasida le Tuhan di bata songoni ganup keluarga na mandongani na marawat asiroham Tuhan pasu nasida lehonommu gugu lehonommu semangat jala papos rohan nasida ganup ale Tuhan di bata. Ale Tuhan didikion di bawah kami gomos di bawah santang yang nami ganup akar ruas ni uriam na di bagasan las roha ditabah bilangan ni umur na lehonommu di tonga-tonga ngulu nasida yan ako ni huriam gempita naura boru silitonga yan ako ni huriam Junikson parningotan nababan amanami amang Johnson Marpau naposom situa tohom rifai siaturi inanami inang heti mela boru si jabat songoni ruas ni huriam na berulang tahun pardongan saripion di keluarga amanami amang MS si Boro inang YDB Boro sinambila kodo Tuhan naman jongjongi ngoluna naman jongjongi pardongan saripion na marhidi totim pasu na sida saluhut na ali Tuhan di mata di ganup aka kondisi na ikun adopan na sida pos roh nami todimdo na papos rohan na sida na mangajari na sida jalan na mga leon bisuk na sida sa totong mga luluhon jala mga sahoko na sida laho madalani ngulo na si ganup hari tabamu las niruha dol ay pason dito nga tonga ngulo na sida saluhut na pele Tuhan di bata ali Tuhan ditikyo pedi buat kami gomos di bagasan tangyang nami akar ruas ni huriam ali Tuhan di bata
nama diuria ka parkerejoan na dumenggan. Asiro ham Tuhan, ajari nasida. Asiro ham Tuhan, tangi maho digadup akatangyang na. Manatap po Tuhan, turoha do pikiran na. Homa napatuduhon, inganan parkerejoan na dumenggan. Hobar tulo maniroham. Songoni aka iyanakon ni huriam. Nama diuria ka sirokap ni todi. Asiro ham Tuhan, tangi maho digadup akatangyang na. Ganup akatangyang ni natoras na. Jalahoma Tuhan nama masuk-masuk asa totong nasida di bagasan pakiri mo natugu holan tuho sabing jala totong di dongani ho nasida di pardalanan ni ngulu na pele Tuhan di bata. So ni Tuhan ganup aka program ni Uriam nanunga mardalan dohot naneng di patupa di bagasan saminggon. Asiroham Tuhan pakulingi buhali jala dongani ganup aka parhaladom dinalao mangulahon ulaon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu na sida ganup marhit di program na tinatopon ni Huriam. Ali Tuhan di bata jolma pardosa dohami nabadia doyang go cumulu sisa dosa nami ali Tuhan di bata mau lihat mah upasat kami tuho mangasahon korenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, maride mahita sian bukide nomor 504, uhut ma tapasahat amplop 70. Hiduna mangapuli
Rimita jongjong salut na. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di bono gijang. Hodo haroroni saluhut sile honlehon adinggan dot naslibasa na meliutus. Upas hata mima sian na nilamitu hami pilan nami itu ho. Siya jalmi kapi uap nucus di jolom. Paso na jaramoti asa kupala siya kami pilanon. Pati pulo na raja mo di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti dodim. Salam tada hami godang nisi deolemitu hami. Asalang giligan hami manduk muliat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata nami, di bata ama, anak doto di berbadia. Nabadia doho. Jalagok hamaliomu lihat Portibion. Pinuji cila pinasangap maho, rodi saliling nililing na. Ala asin roham, naong sahat tuhami, doho tusudi huriam. Namalas roha dohami nuaing. Alanaw di papatar jala di patadahoko tuhami hadiriumu holong ni roham asin roham lapas ni roham hahasesaan ni dosa hangulus sugut arta silehonommu sugut rodi uhum sidabommu sugut naso habilangan do sudinei ay naso dung niatusan ni colma di patari dahoko do tuhami nasodu hinasi holan ni Portibion di buah kodo di ami nasotarlehon Portibion di leo kodo tuhami anani hupasat kami ma tuho daging nami tot dinami rohanami roh di saluhut na di ami asa patommu hami tuharajommu na di banua gijang hodo manopahami ubay tubuh hami tu kasianganon setopa jala pai baru mahami asa tubuh hami padua halihon jala gabe partohap di hasiangan narosogot di labung mi na uduk jala sirep dorohanami rotuho mangalehon rohanami sebay mainganammo saya homa mangula jala margogo di bagasak kami saya paujung ulaon naong pinug kami di ami naong sinahapmu guarmu tu hami naong tardidi hami tu bagasan guarmu nabade asa hami diho jalaho di hami selam tanggali roha naburuk sia kami jala solukon roha nai baru tu hami asa badia parangen hami pabua naong mauliate roha nami tuho Sahay pargugoy mahami asa hu parangeho kami sudi nanidok mo to kami
pabua naung tutu hami aka anakmu jalapanian di hanguluan sugut. Saya payan baritan nauli di hami asa adong pargugo nami saliling hubulus sa hami hasyang hanon. Saya patugo haperson nami marhiti tot di parbadia saat rodi hamatian asa sahat tami tuho amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin ale amanami na di bonogijang sa ay pinarbadia maguarmu seroma harajomu sesaut molom diroham di bonotongon songon na di bonogijang leho matuhami sa di nangoluan siap hari si sama dosa nami sama panesa nami di dosa di donga mardosa tuami kuna kami togi untuk pangucunan palua mahami sian pangako. Mula mahamu di bagasan dami jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madihita, saluhutna.